dame i gospodo, dobrodošli u Medija centar Odbrana, dobrodošli u Galeriju Doma Vojske Srbije. Ja sam potpukovnik Zoran Krupeš, zamjenik direktora Medija centra. Izložba koju danas otvaramo i koju imate priliku ovdje da pogledate posvećena je izuzetnoj ličnosti generalu i akademiku Živku Pavloviću. Nezaobilazna dela u našoj ratnoj istoriji i vojnoj analitici, opsada Skadra, bitke na Bregalnici, beogradske operacije novembra 1914. Cerska bitka, bitka na Kolubari, rat sa Austro-Ugarskom, Nemačkom i Bugarskom bila su obavezna literatura nama koji nosimo uniformu, pretpostavljam mnogima od vas, koji smo prošli kroz vojne škole, a članci koji su napisani u ovim delima trajno sećaju na lik i delo Živka Pavlovića. Živko Pavlović, mač i dela napisana perom. Samo ime Živka Pavlovića kod nas govori mnogo više nego, kod nas u uniformi govori mnogo više nego što vi možete da pretpostavite, jer je taktika nešto čime se mi bavimo kroz ceo život. Medija centar Odbrana sa željom da oživi sećanje na generala Živka Pavlovića je prihvatio da bude domaćin ovoj izložbi koja je nastala zajedničkim delovanjem Narodnog muzeja Smederevske Palanke i Istorijskog arhiva Veroslava Beljaševića. Prateći program ovog dela već je bio spreman 2009. godine i tim je odao čast Živku Pavloviću. Dokumenta, fotografije i sećanja koje imate priliku da vidite ovde u ovoj postavci govore glasom savremenika poznatog generala. Interesantno je koliko nam istorija života jednoličnosti i događaja, kakvi su prvi Balkanski rat, prvi Svetski rat i posleratni period, omogućava da se susretnemo sa kraljem Petrom I, kraljem Aleksandrom Karađorđevićem, vojvodom Radomirom Putnikom, vojvodom Stepom Stepanovićem, Živojinom Mišićem, Jovanom Cvićem, Jovanom Dučićem i Ivom Andrićem. Ova imena su već pokazatelj da je general Živko Pavlović bio čovek epohe i među retkim pojedincima koji su mogli da utiču na njen tok. Još jedan razlog zašto je Medija centar domaćin ove izložbe. Pod krovom ove ustanove nalazi se Medija centar Odbrana, koji baštini tradiciju prvog zvaničnog glasila srpske vojske, lista Ratnik, u kome je Živko Pavlović svojevremeno objavljivao stručne članke i prevode. Saradnicima i gostima iz Smederevske Palanke želim dobrodošlicu, iako ranije nismo učestvovali u zajedničkim projektima. Naša saradnja koja započinje izložbom Mač i pero, ovde u Galeriji Doma Vojske Srbije, i izložbom naše umetničke zbirke Poetika i sudbina 20. veka, koja će u petak biti otvorena u Narodnom muzeju Smederevske Palanke, dovoljno govore o tome koliko smo spremni i raspoloženi na saradnju jedni i drugi. Posebno zahvaljujem gospodinu Stevanu Martinoviću, direktoru Narodnog muzeja Smederevska Palanka, i našem velikom prijatelju, poznaniku, saradniku, gospodinu Miletu Bjelajcu, direktoru Instituta za noviju istoriju Srbije. I koristim posebnu priliku i posebnu čast da se zahvalim gospođi Vidosavi Pavlović-Ibrahimović, unuci generala Pavlovića, koja je na dostojan način čuva porodičnu baštinu i nesebično je deli sa današnjim generacijama. Sada će vam se obratiti kolega direktor, nakon toga gospodin Bjelajac koji će govoriti. Poštovana i cenjena publiko, meni pripada ta čast da se kao direktor Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci zahvalim Medija centru Odbrana i Domu Vojske, što je uspela da prepozna Narodni muzej u Smederevskoj Palanci kao instituciju koja ima sve kvalitete i potencijale da bude dostojan saradnik ovakve institucije, koja se u poslednje vreme nametnula kao jedna od, mogu slobodno da kažem, najaktivnijih i najeminentnijih institucija kada je izlagačka praksa u Beogradu u pitanju. Takođe bih se zahvalio i gospodinu Krupeži, ali i gospođi Biljani Pašić, potpukovniku, i gospođi Vesni Vujić,
bez kojih ova izložba na ovaj način i u ovom obliku ne bi bila ovde danas. Meni kao direktoru ostaje da se zahvalim i kustosu Petru Dekiću, koji je uz svoje zalaganje i bezrezervnu ulogu u čitavom ovom projektu uspeo da ovu izložbu postavi i bude njen kustos. To su ljudi koji su se, mogu da kažem, slobodno nalazili na prvim linijama fronta kada je naša saradnja u pitanju i ona je rezultirala izložbom koja je pred nama, ali i izložbom koja će za 3 dana biti otvorena u Smederevskoj Palanci pod nazivom Poetika i sudbina 20. veka. U isto vreme, volao bih da iskažem veliko čast i zadovoljstvo da se u godinama kada proslavljamo 100 godina od Prvog svetskog rata na jedan simboličan način zahvalimo i odužimo čoveku koji se upisao ne samo u zlatne stranice istorije Donjoseničkog kraja, nego je to uradio i kada je u pitanju istorija srpske vojske i istorija Srpske akademije. To je Živko Pavlović, general i akademik. Hvala. Poštovane dame i gospodo, ponovo mi je čast da govorim o Živku Pavloviću u zadnjih nekoliko godina i to je, da kažem, dužnost svih onih koji su na neki način poznavali ili istraživali njegovo delo. Ovo kad kažem dužnost, to je zato što se sigurno kao savremenik i živ čovek nadao da će istorija jednog dana da sve stavi na svoje mesto. Nažalost, za svog života on je doživeo, kao i mnogi danas i onda, da društvo u kome je živeo, društvo za koje je sve dao, ne prepozna, ili bar oni koji su u ime društva trebali to da prepoznaju, nisu se na pravi način odužili prema tom i vojniku i čoveku. Naime, kao mnogo puta do sada, kao posle mnogih ratova, oni koji su najzaslužniji za pobedu oružja, ti često vrlo brzo napuštaju ili ustupaju svoje položaje za račun onih koji pokazuju neke druge kvalitete. U prvom redu kvalitete primerene mirnodopskom napredovanju. 5 godina bio sam u Solunu na velikoj međunarodnoj konferenciji, gde je upravo ista stvar potvrđena u prilog Živka Pavlovića od strane francuskih vojnih istoričara, i to ne samo bezimeno, anonimno, nego kroz njegovu funkciju, nego punim imenom i prezimenom pukovnika Živka Pavlovića. Ono što će 1942. godine Tranche de Pere u jednom pismu prijateljima povodom sloma Francuske i okupacije reći: mi smo zaboravili pouke sa Solunskog fronta, ali se pokazalo da ih Hitler nije zaboravio i da je upravo iskoristio našu nekadašnju strategiju. A rodonačelnik te strategije, pored onih francuskih generala, kasnijih maršala koje su je podržavali, začetnik te ideje upravo bio veliki strateg i naš vojnik Živko Pavlović. Eto, uz ove reči ja proglašavam ovu izložbu otvorenom. Želim da uz svaki ovaj dokument se zamislite, da ga doživite ne samo na suv način, nego pomalo i na emotivno. Hvala.